W 1943 roku została wieś spalona. W maju. Proszę was, to była tragedia, to był strach popatrzeć, nie daj Boże. Jak to się paliło, to bydło ryczało, te konie, to wszystko, to się paliła wieś. To wieś rzadko się zrobiła. To było gęsto tak, że między budynkami to mógł wozem tylko przyjechać i koniec. I bo tu działki takie mieli ogrody i na te ogrody. A co raz w wojsku ublawy na lasy. W 1943 roku od razu napad był na Tuganie i strzelcy tu. No, w Tuganie tam zabili sporo ludzi, tutaj jednocześnie i o jednej godzinie, bo tam byli te, jak teraz mówią Ukraińcy, kiedyś byli, mówili, że prawosławni ludzie. No ci na swoje ciągnęli i zaczęli się mścić trochę na Polakach. No to się odpłacili. Nawet tak było, że zabierali, przychodzili w nocy, zabrał i poszedł do lasu. No bo to było, później wysiedlone było to wszystko, to wysiedlone było prawda. Wszyscy byli te Ukraińcy podasadzane z Zamościa. Tutaj, powiem, że ja się w marcu rozbierał do koszuli, okrążyli. Ja poszedłem, mleko miałem, zawieźć do Raciborowic, to dworskie mleko do mleczarni. Wyjechałem, para koni takich gorszego gatunku troszeczkę, ale jechałem, dojeżdżam do Raciborowic, patrzę, samochód stoi, ciężarowiec, uplandykowany. Myślę, co to w Raciboricach taka cisza, bo to rano cisza. No ja pojeżdżam dalej, już tutaj minąłem mostek, ten samochód, a tam Żyd mieszkał zaraz, Aaron, Żyd. Tak, dochodzę, skręcać mam między te murowanki, co jest te dwie, patrzę na dach, strzeszak się rozszerza. Ja tak trzymam konie, o mój chłopak, uciekaj! Ja się wystraszył. Czego? Ja skręcił do tych murowanych, gdzie ta mleczarnia zamknięta. To ja przez dwór i przez pola końmi i przyjechałem do tego i zaraz wysiedlenie. To my się pochowali. Śmiesznie to jest. Ja się schował pod jałówki. Ona jak stała, a ja między jej nogi wlazł pod brzuch i stoję, patrzę, idzie Niemiec. A on mówi, Kąpko, o kurczę, właśnie trochę mnie nogi drgali. No, zaczął tam ze mną rozmawiać i przyprowadził nas 11 pod dwór. Ustawiliśmy się, tak, a przed nami Rumuny z RKM-em i wycelowane w nas, tak, stoją. I słyszę, jak u tego Duszatego tam rozmawia. Ale już ci pornali, już na wóz się ładowali. To nas tylko ojciec mój i Wawrzyniuk, Janek, ucaleli, tak schowali się i Stach Sobolewski schował się, a ja trafił. Babka przyniosła mnie walizki takie i tam były bielizna, stryka mego, który zabrany był na wojnę. Może wróci, może coś. To ja, nie wiem, 5 czy 6 koszul na siebie nałożył, rozebrał się i tak stoję pod... Ale przyjechał później oficer i odwołał to wszystko, no i nam się uleżało. Zostaliśmy i później Legenschaft objął, to już Niemcy rządzili i my tu pracowali dalej. Polaków powysiedlano ze wsi. Ktoś uciekł, to uciekł, a kto tego tu na zamek, do Zamościa albo na Majdanek. Koniec. Bo tutaj tylko trzeba było granicy Chełma przekroczyć. I już. Kto miał koni, tego założył, pojechał. Za Białym Polem mieli tam 100 metrów już jest Żmudź, Chełmskie i już tam można było siedzieć. Tych, co byli, to już ich nie ma. Coś to sporo ludzi zginęło. Bo pozabierali, stryja mego zabrali, wujka zabrali. A ktoś się został, to został i też różnie to było. Okupacja, nie było to takie wesołe. Siedzimy we trzech, idzie 2 dziewczyny. O, takie ładne dziewczyny, ale starsze to jest. Pytają się, co to za budynek? Marian Sasyniak mówi, to pałac na magazyn. I później tam jeszcze zaczynają się nas wypytywać. No, wypytywali się, ale my im prawdy nie nagadali i oni poszli. Za jakiś czas, ale będę do Kulbaki. Lecimy zboża, zobaczyć, gdzie poszły te dziewczyny. Coś nie widać, coś nie widać. No, a mati poszli. Wieczór,
Kamaszek zdjąłem, kładę się spać, ale nie spałem nigdy w domu. A wtedy якраз nie trzeba było w domu się położyć. Słyszę, już jest alarm. Wylatuję. Skarpety w kieszeni, kamasze w ręki. I ja wiem, przez takie kupę drzewa, ja nie wiem, jak mnie to przyniosło. Ludzie, kochani, jak ja przeskoczył i w pole i wtedy w tę stronę do Fedeckiej. Przez łąki. No i już słyszę rajwa. Raz strzelił, drugi raz strzelił tam. W tym budynku. Ojciec został, matka została, ten brat mały, kurde, i ten Józik jeszcze też to przecież mały. Myślę, coś tam jest, co czekamy. Nareszcie słyszę, furmanki jadą. A oni nabili wieprzu tam we dworze. Nawet teściowie dwa wieprz, znaczy jeden, zabili wieprzu, nabrali sobie pas ten do maszyny, ten zabrali. Ruska partyzantka przyszła tutaj w nocy i ukrążyli taki. I tu się zaopatrzyli, kto cały, i pojechali dalej na Białgorod. Nawet był, proszę was, z Białorusi jeden, taki Stanisław. Był on na wojnie w 1939 roku, był aż w linii Maginota we Francji. I stamtąd tylko zwolnili, jak już Niemcy zwyciężyli, to zwolnili. I on przyjechał do Polski, ale się nie mógł dostać do Białorusi. I tutaj we dworze pracował, bo on mieszkał niedaleko, następny dom, z tej samej strony, tylko jedno okno, a tu jest drugie. I on tam sobie otworzył okno i położył papier, a ja był w lesie, przyleciałem, patrzę, leży papier, patrzę, cóż to jest jakiś namalowany chłop. No i ja zabrał ten, poleciałem do lasu. Za jakiś czas ten Stanisław pyta się mnie, czy ja nie widział jego zdjęcia. Ja myślę, jakie to zdjęcia? Zdjęcie to zdjęcie, a to kartka była. A to jemu tam w niewoli wymalował jego portret ktoś. I ja, cholera, w lesie był. No to jest nie do opowiedzenia. Ja wszystko pamiętam, wszystko, ja widzę to, W 1944 roku wysiedzieli wszystkie tutaj, tych prawosławnych. Wy wiecie, tak. Ja wiem, jak tam był, wszystko pozostawali budynki. Ci, co mieli swoje, tutaj wrócili, a resztę no już nie było gdzie. Przecież są to ludzie, którzy z Zabuga przyjechali tu na siedlenie. Tutaj był taki Grzybowski, Cesiek, zginął, ta policja ukraińska zabiła go. Był taki Stach, też został zabity tu nisko, tam zaraz w marcu pamiętam. A jeden kolega jego uciekł, to się uratował tutaj na łąki tędy. 43, 42 i 44 najgorsze. Tak było, żeśmy w domu nie spali, pomimo, że byliśmy w Ligenschaffcie, bo jak ten Ligenschaft był, to było coś 15, no chyba 15 żołnierzy tych niemieckich i to w broni takie niby. Później wyjechali, to się trzeba było pilnować, trzeba było uciekać. Po uborach, po wyszkach się spało i śnieg zasypał nieraz. Nie było to wesołe, ale wesoło było. Młody to nie odczuwa tego. Tutaj jeden taki kolega z Białopola był, wysiedlili jego, on został w Żmudzi. On był w Białym Polu, a poszedł tam do ciotki czy kogoś do Żmudzi. No i wysiedleni i on został. Tam się Ukrainiec usiedlił. I on przyszedł, chciał krowę zabrać, żeby nie dali krowy jemu, no jak tego, ale przyjechał jego kuzyn, który pracował gdzieś tam w niemieckim jakimś tam tego i on poszedł z nim. No to co, chciał go ten Ukrainiec zastrzelić. To tamten uśpieszył się, jego zastrzelił i sprawa załatwiona. To tak było, tak. Przyjechali dziewczyny z Niemiec, też przypadli. No to wiadomo, to jest rozroba. U nas partyzantów tutaj zabite, to tam zabite i tak. Był taki jeden, nawet fajny człowiek, to jego kolega zabił. To już w 1944 roku to było tak, że nas z dworu wysiedlili. My u Sapka mieszkaliśmy. Polszok tutaj u Górenia mieszkał. Bieszewski u Śliwy mieszkał. Wywozili, a w tych ósmakach wojsku było. Nie było to wesołe, ale wesoło było.